ki ēnei kī, ki ēnei kōrero, ki ēnei wānanga, tū i te mōhio, tū i te marama, tū ki te whai ao, ki te ao marama, whana, whana, haramai te tāki, haumi e! Wiri e! Tāiki e! We have to go to Hanana. Shh. Go to the back. You gotta let Nana do her thing. Let Nana Nana. Go to the back. Boys. Follow, yeah, follow Rangi. I'm all right. You stand at the back. Bye. Give me that. The simple thing, and now I lost it. Oh. Kāti rā e tātou mā. Ko ao te pō, tau katoa ai tātou ki runga i tēnei whenua, tata kore au e mōhio me huri au ki hea. Engari, ko riro mai māku ētahi kōrero, ā, ki te hakatau atu i a koutou ki runga i te roanga ake o tēnei kāhiwi, Ko Tapuae Haruru tōna ingoa. Ko tēnei whenua tonu ko Huiarau, nā, e tū nei te Ruapekapeka. Nā reira, nau mai, haere mai, piki mai, koutou katoa, ki runga i tēnei whenua, tēnei papa, Ko pahure kē te 180 tau i te hinganga o te tangata i runga i tēnei whenua tonu, i patere ai te toto mō te rangatiratanga te take, mō te mana motuhake. I te rā e Ratapu, te 11 o Hānuere i te tau 1846. Nā reira, oti katoa kē ngā, ngā whakatau, ngā mihi whakatau ki a koutou katoa ki runga i te marae o Kawiti. Hoi nō tēnei, e hakatau atu i a koutou i tēnei whenua tonu. Nā reira, he wāhi mihi tēnei i roto anō i ō tātou tikanga, ā, ki te mihi atu ki ngā kai tuku karakia, ā, takutaku mō te pouihi e tū mai rā, ā, i te tauai, ko tōna ingoa ko Te Rangitūkupu. Tae noa ki ngā pou i raro iho nei 12 e whakakanohi ana i ngā tūpuna katoa i whawhai ai ki te Ruapekapeka. Nā reira ki a koutou i amohia ai i ngā kupu o ngā pou e tū mai nei, tēnā koutou. Tēnā koutou katoa, ko oti te wāhanga ki ngā pou. E kite atu ana i ngā kanohi e i hakarongo ai ki ngā kupu o Mārama. Ko Mārama te tū, ko Tū Mārika wēnā pou i raro iho nei i te wāhi i waenganui i te pā me te wāhi i tū ai ngā pūrepo o ngā hōia Pākehā. Nā reira, te mihi tuatahi ki a koutou katoa. Ahakoa e te pīhopa e kite atu ana hau i a koe i roto i wō kākahu, ani ka rangona ngā kupu o tō karakia, kua kapi atu koe ki roto i ēnei mihi katoa. Nā reira, tēnā koutou, tae atu ki ngā kai karanga, ki ngā kai tuku i ngā roimata i te hūpē i rangona, ā, i te, i te wāhi, te whenua i raro iho nei, i te rongo atu, ā, i te hōhonutanga o tēnā mea te aroha i roto i ā koutou kupu. Nā reira me mihi atu ki a koutou ka tika. Ka mihi atu ki a koutou ngā kaitiaki o ia pou i rangona ai te ingoa i whakawahatia ai e te katoa ko wai ngā ingoa o ngā pou 12. Nā reira tēnā koutou katoa e ngā hapū, e ngā whānau, e ngā iwi, ngā kaitiaki o ngā pou. Mutu rawa atu, me mihi ki a koutou te iwi mau rākau, te tū taua, a koutou katoa i kawe ai te kaupapa e mihi atu ana ki a koutou i a au e tū nei, nā reira, hono te kōrero a Mataroria e, i kōkiri ai i te, i te riri hei hāpai i te oranga o tōna iwi. Nā, Ko ora anō tātou katoa i tēnei whakatupuranga i ngā toto i patere ai mō tātou te take, engari e mahi tonu ana i ngā, i ngā kaupapa ki te hāpai tonu i ēnā kawenata hei painga anō mō ngā mokopuna me ngā uri kei te heke tonu mai. Nā reira, e te iwi e kite atu ana i ā koutou kanohi katoa, mai ngā pēpi e noho nonoho mai nei, tae noa atu ki ngā kuikuia, ngā kaumātua, e kite atu ana i a koutou, tae noa atu ki, ko te kupu a o, o tātou tupuna mō koutou, e te nāwi, e, e ngā hōia, tēnā koutou. Ko koutou anō, nā koutou anō ngā toto i patere ki konei. Nā reira e mihi atu ana ki a koutou e Matiu, ko koe te kaikawe i ngā hōia, tae noa atu ki a koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, ka mutu ēnei mihi ki konei ki te hakatau atu i a koutou e ngā iwi o te motu, e Baden, ko koutou tēnā, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai anō tātou. E Hātea, tēnā koutou e hakaranea mai nei i āku kōrero. E rongo atu ana he whakaputanga Te Tiriti o Waitangi tēnā koutou. Nā reira e te iwi, e kite atu ana koutou i ngā rārangi maunga e rārangi mai rā. Koia wēnā ko ngā rārangi maunga o Ngāpuhi nui tonu. E tū tonu ana Ahakoa e ngaro tonu ana tātou te tangata, me mahara ake i a rātou katoa i te wiki kua pahure nei tae noa atu ki ngā e hia tau ki muri. Nā reira, ko waku mihi mutunga kia rangona ai te ingoa o te tangata nāna ngā ringa, te ringa i mahi ai ngā pou. E te ihutai, tēnā koutou. Tēnā koutou mō tō koutou tangata, tā tātou tangata, a Arapeta Pāpā, nōna te, te, te ringaringa i mahi ai ngā pou katoa. Tēnā koe mō ēnā mahi nui, tēnā koe, tēnā koutou, kia ora mai tātou. Tēnā koe te tau. Ehara kē tēnei te wā ki te haka pou taima, engari e kite atu ana i a koe e Snow i te mea kua oti katoa kē ngā mihimihi ki te marae o Kawiti, engari ko tōna tikanga me rangona te reo o te whakautu. Kia ora tātou. Ā, ka tū te pō, ka tū te ao, ka tū te kāmāranga ki te whai ao, ā, ki te ao mārama nā Tīhei Mauri Ora. Ngā tuatahi, ā, he manaaki tō tātou Matua i te Rangi mō tō tātou, ā, tini whanaunga, ā, nō Ngāpuhi nui tono, tonu, ā, me ngā, ngā iwi o te motu kua tatū mai nei, ā, ki tēnei wā. ā, ka whakamauhara, ā, mō te whakanuia o tātou nei kaupapa o te ata nei. Nā reira e Pita, nei rā te mihi ana ki a koe, ā, mō te hakatau i a mātou, ā, i a koutou kua tae mai ki tēnei wā, te whakahonohono mai mō ā mātou nei, ā, hapu, mō nā iwi, ā, nō Ngāti Hine, nō Ngāti Hau, nō Ngāti Hao, ā, mō nā, nā hapu, mō nā iwi katoa, ā, e nohonoho ana i roto i tēnei o tātou nei rohe. Ā, he pai hoki mātou ko tatū mai nei, ā, mō, mō te hari nei, ā, mō te whakanuia nei mō ā mātou nei, ā, kaupapa. E tū mai au i tēnei wā, E whakapoto nei, e hakutu nei ki o tātou nei mihi mō ā mātou nei, tātou nei tini whanaunga ko tae mai ki tēnei wā. Nā reira, e tū poto au, e kore kau te ingoa mō Snow, e tū mai nei mō Taoho. Nā reira tātou mā, hurihuri rauna e tātou mā, tēnā koutou, tēnā koutou, a tēnā tātou katoa. O te nui pōrua! Ki te pōro! O te pōro! te kāinga nei, ko Kauti Wafer tōku ingoa. Hoi nō, we've come to the part of our program which is a bit interactive e te whānau. So, as part of the tradition of these commemorations, ka karangahia ngā kara me ngā whānau kia mauria mai wā koutou kara ki ngā pou e takoto nei. Can we please have the whānau of who, who, who have and are holding your whānau flags to please come up and bring those. Uncle Wayne, if you are on the whenua, now's the time. I ngā kara e kapakapa mai ana. Koinei ētahi o ngā hapū, ko ngā hapū i pakanga i konei i Te Ruapekapeka. Ngāti Rangi, Te Kapotai, Te Uri Kapana, Ngāti Kawa, Te Māhurehure, Ngāti Tautahi, Te Uri o Rua. Ngāti Rāhiri, Ngāti Hao, Ngāi Tawake, Te Patukeha, Ngāti Matakire, Te Uri Ongaonga, Te Popoto, Ngāti Manu, Ngāti Kahungunu, Te Kapotai, Ngāti Wai, Ngāti Hau, Te Hikutū, Urutaira, Ngāti Korokoro, Te Roroa, Ngāti Hine, Ngāti Te Tārawa, Te Orewai, Ngāti Kapota, Kopaki, Ngāti Te Ara, Ngāti Pare, Ngāti Pūkenga, Te Tārewa, Ngāti Awa, Te Uri o Te Hapū, Patuwai, Ngāti Pikiao, Ngā Puhi, Ngare Raumati, Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Tipu, Ngāti Kuta, Te Waiariki, Ngāti Kahu o Torongare, Ngare Hauata, Ngāi Te Rangi, Ngāti Tū, Ngāti Hineira, Ngāti Korohue, Taiamai, Te Uri Taniwha, Ngā Tai ki Kaikou. Tēnei ka mihi ki ngā hapū i pakanga i konei i Te Ruapekapeka. Anei rā ko ngā ingoa tūpuna. And we thank uh, the tent uh, where our rangahau uh, was taking place. This is a growing list e te whānau. Nō reira, ai, ka whakahuahia ētahi ingoa, engari e mōhio ana, arā kē te whānui atu. Te Hāra, Maru, Hōri Tahua Kīngi, Kokowai, Hikitene, Tukurehu, Pukerehu. Paratene, Haretepure, Te Haratua, Te Tau, Penetaui, Mauparaoa, Wau, Te Awa, Puawo, Karawai. Hautūngia, Tāmati Wakanene, Patuone, Wiremu Wakatūrau, Mohi Tāwhai, He Tarakarepa, Nore Pera, Panakareao, Tuhaia, Te Rahirahi, Riwhihari, Te Moro, Hauraki, Hounui, Aterata, Heneriata, Tiarau, Erunehua, Pōmare, Kawiti, Poneheke, Rāmeka Te Hō, Patatahi, Patahi, Tukia, Tukiaka, Ngā Kupa, Whatarau, Tauteka Rewa, Ururoa, Hariatarongo, Ruhe, Paratene Kekeao, Papahia, Wiremuhau, Arama Karakapī, Tāmati Puketutu, Te Whareumu. Makoare Te Taonui, Te Aoro, Te Aho, Mataroria. Te Horo, Kimi Piheroa, Ripiro, Wharepapa, Huarahi, Te Maunga, Te Whau, Houmatua, Rewiri Nohe, Piripi Te Pae, Rimi Piheroa, Pene Haimona, Muraia, Hakipi, Kihe, Jonah, Pirangi, Karu, Piripi Korongohi, Hone Konikoni, Emma Kopati, Ellen, son of Taura, Urai, Haumatua, Pirihanga, Ruatara Tauramoko, Waihere, Haratua. Ko Tuihau, E Whare, Hōri Winiana, Te Honiama, Mau Paraoa, Kapotai. Hoterene Tawatawa, Ruku, Kuiapō, Raiwera, Pūroto, Pouri. Paratā Koti, Heki Tūpou, Tūpua, Piripo, Waikamania, Tapatoru, Taurā Kawiti, Cook, Mana, Hakaraia Te Heke, Te Penetaka Tuahia, Rāwiri Pururaki, Te Atimana, Hinewhata, Te Atua Werepena, Te Atua Werapene Tauā, Papahurihia, Āperehama Taonui. Wī Pirihongo, Eru Pouroto, Hake Taipā, Wikiriwhi Tete, Marupō. Pona, Kauata, Tohu, Moka, Wharerahi, Rangatira, Moehau. Wiremu Kīngi Kaitara, Rāwiri Taiwhanga, Te Anu, Pūmuka, Whē, Haumere Kerepeti Te Peke, Te Peke, Katerina Kīngi, Hēmi Peru, Kake Peru, Peru, Hēmi Kiwikiwi. Haki Taipā, Te Kāwhena, Hare Paraha, Ware Te Hauraki, rātou ko Kaitara. Ēnei tupuna te whakahua nei, tēnei rā te mihi, tēnei rā te tangi, te whakatinana nei i tēnei rangi, tēnei ka mihi. Kia ora tātou. Tēnei rā ka tāpirihia te ingoa tō mātou tupuna nō Te Ihutaira i e kara e te hīti e takoto mai i reira i roto anō i te whenua nei te kōpura i a ia haere atu rā takoto atu rā hi te rangimārie. Kia ora. Tēnei te karanga atu ki a Whaea Lisa Davies, kei te, kei konei koutou. Kawea mai ko ngā paraikete whero, ka tuku i ētahi kōrero mō ērā. Can we please have Lisa Davies bring our paraikete whero? We'll go to, give a bit of a kōrero. Kia ora anō tātou katoa. I tēnei wiki tonu, ko ngā mahi a ngā mokopuna, ko te tuhi i ō rātou whakapapa, i ō rātou hononga ki te pakanga, otirā ki ō rātou hapū. Pēnei i ngā whāea nei e mau paraikete whero. Nō reira, ko ngā mahi o ngā mokopuna, te haere mai ki te wāhi tamariki ki te tuhituhi o rātou whakaaro, o rātou hononga. Pēnei i tēnei, ko Hinewai te ingoa a tētahi, nō Ngāti Hine, kia ora. Tētahi atu, āe, he uri nō Hineāmaru, ko Te Atakura tana ingoa. Tēnei e whakanui ana i te Ruapekapeka. Tēnā koe taku tūpuna Kawiti ki te Ruapekapeka. He uri tēnei nō Maihi Kawiti. Nō Ngāti Hau tētahi. Nō Te Arawa hoki. Mea nei tētahi o ngā uri o Te Ihutai. Me te tini hoki! Me te ātaahua. Nō reira, he taonga tēnei ki ngā tarahitī o te Ruapekapeka, he mea pupuri pērā I tērā kaupapa whakanui, he taonga anō mō te Ruapekapeka, otirā ko ngā wawata o ngā mokopuna. Nō reira e te matua Pita, koutou ngā tarahiti, mea nei tētahi paraikete, nā ō uri, nā te āpōpō. Kia ora. toro atu ki a koe, e te hēpara o te Atua, ā, kua kake mai a Tama-nui-te-rā, ā, nau mai rā ki tō ahurewa tapu, ki te whakahaere i ngā whakamoemiti o te ata. Tēnā koe, Michelle. Ei Katanuku, i e. Katanuku, i e. Katanuku ko a te tihi o Huiarau e Katanuku. He kapo ki te whetū, he kapo ki te marama, he kapo ki te ata o aku raukura, ka riro e Katanuku, Katanuku. He ngaru nui, he ngaru roa, he ngaru pae whenua, takahia e rātou te moana tāpokopoko a Tāwhaki. I ū mai, i tau mai, i pae mai ki uta. Tērā ki tōna tauranga, tēnā ki tōna tauranga, ā, tēnei ki tōna tauranga. Ko koutou, ko tātou tēnei i roto i te rā nei, kua tau mai, kua ū mai, kua pae mai, kua eke mai ki runga. I roto i te rā nei, e maumahara nei tātou, Ō tātou tūpuna. Ō tātou tūpuna i eke. Ō tātou tūpuna i toa. Kite atu ana tātou i ngā tohu o ngā haki e pepepe mai nei ki tēnā hapū, o tēnā hapū, o tēnā kāinga, o tēnā kāinga, he tohu o te mana. Mehemea e āta whakaaro tātou i ā te tohu e kite atu ana tātou. Ko rongo tātou ngā ingoa o ngā hapū, ngā ingoa o ngā tūpuna i eke, i tū mai ki konei. Ko te hua i puta, ko kite tātou tō tātou mārohirohi, tō te Māori nei mārohirohi. Koia tēnei ko te hua ka puta ki ahau, tā tātou e mahara ake nei tātou i roto i tēnei rā. Tēnei mihi nei e Karepita, e te tuakana e Taoho e mihi mai nei ki a tātou. Huihui mai nei ngā mana, ngā reo, ngā tapu, ngā huihui, ngā tāngata, koutou tātou katoa. Mai tērā rā tata nei anō tae nā mai ki tēnei ata. Ara ake tātou te ētahi pea o tātou kīhai pea i moe. Ki te ata nau ngā wai tamariki neki ka parangia ki te moe. Ona taku whakaaro kīhai wērā i moe tika. Ka taria mai nei e rātou i koneki e ō rātou mātua, ā, noho mai ana wētahi i te papa, parangia te moe. Engari ahau ka kite ahau tō rātou toa. Ka kite ahau tō rātou tū. Ka tito rā, tito atu au ko tō rātou kakama, pērā ō tātou tūpuna. Ka rongo ahau ngā ingoa o ō tātou tūpuna, ā, ka mea ahau ki au anō, ko tātou anō ka eke. Ko tātou anō ka tū, ko tātou anō ka ora ō tātou tūpuna. I konei ahau mō te 150 tau o, o tēnei pakanga o te Ruapekapeka. Ko te kai kauwhau, ko te whakahuihui Virgo. Ko ahau tana taraiwa. I eke mai taku hōiho ka haere mai māua i Tāmaki Makaurau. Ka mea mai ki ahau, Māu ahau e mau ki Ruapekapeka. Tū mai ai e i koneki a te whakahuihui ka puta tana kōrero mō te tū o te Māori, tō tātou toa, tō tātou māia, tō tātou kaha. Koia ahau e tū nei i roto i tēnei rā e Karahirini, Ā, mahara ake ahau ngā korero i puta. Nō reira ka mihi kau. E tū nei ahau me taku kapa o Hātea, kapa toa o Aotearoa nui tonu. Ātia haere ahau ki hea ko Hātea. Ātia haere Hātea ki hea ko ahau anō. Nā, e tū nei Hātea. Oti i a rātou, ā, kei, kei a koutou pē ngā pukapuka karakia, Oti kei te tohotoho haere. Ā, ka ū ahau e Karaipita, ā, ki te āhuatanga o te karakia me tuhi katoa i roto i te reo Māori. Engari ētahi wāhanga whakamārama te reo Pākehā. Ora kau au e rite pēnei i a Kawiti e tū nei, pai ana Kawiti. Engari mehemea kei a koutou e toru ngā hīmene, te hīmene tuatahi ka tīmata, ā, mā Hātea ā tātou hīmene arataki haere. Tēnei hoki au e Ihu whakarongo mai i te mano e popoke kei kapea ko au. Tēnei hoki au e Ihu whakarongo mai i te mano e popoke kei kapea ko au. E Ihu, e Ihu, whakarongo mai i te mano e popoke, kei kapea ko au. Kei te puna o te aroha, tōku mārie nui. Pā mai ko te ngākau pōuri, āwhinatia au. Nau anake rā te tika, Tapua nei e au. Rongotia tōku wairua, Whakaorangia. Koe te puna o te mārie, nāu nei ngā katoa. Ko koe tāku i te rangi, i te whenua nei. E Ihu, e Ihu, whakarongo mai i te mano e popoke, kei kapea ko au. Uh, e noho. Uh, my apology, I should have explained in English. I'm hoping you have the booklet. Do you, just put your hand up if you've got the booklet, because you need the words. Oh, some of you do have it. Oh, okay. I'll switch back to Māori now. E te iwi, nau mai, ahu mai, haere mai, mihi atu ana au ki a koutou ko karanga e tēnei hei māramatanga mō te ao i roto i ō tātou tohinga. Kia koa, kia hari. Whakamoemititia te Atua, te Kaihōmai o te tūmanako, te Kaihohou i te rongo. Ki a ia te whakamoemiti, te korōria i tonoa mai nei te Matua hei whakahou i te ao, hei huri i te wai hei waina, hei whakatahuri i te ngākau kia tū tapu ai ki tōna aroaro. E Ihoa, ko wai e tomo ki tōu whare tapu? Ko wai hoki e piki ki tōu maunga tapu? Ko ia e tapataihi ana te ngākau, he tika te mahi kōrero pono nei roto i tōna ngākau. Huakina mai ngā tatau o te tika ki tomo atu ahau ki whakamoemiti ki a Ihowa. Ko te Karaiti te waiora e horoi nei whakahau nei i ngā mea katoa, ko ia te taro o te ora hei kai mā te hunga matekai, hei kaha mō te manene mō ngā kaimahi. Nō reira mātou ka tāpae ki a koe, I ā mātou whakamoemiti mō Ranginui i runga nei, mō Papatuanuku e takoto nei, mō ngā maunga whakahī, mō ngā puke kōrero, mō ngā tai mihi tāngata, mō ngā moana e hora nei. Nō runga ngā hōmaitanga papai katoa, tukua mai ki aio ngā rangi i runga, kia tuku te puehu o Papatuanuku e takoto iho nei. Kia whakapapa pounamu te moana, kia hora te marino ki Aotearoa whānui. Kia whakapaingia te Karaiti mō ngā tūpuna mātua mō te hunga tapu, ngā tōtara whakamarumaru, ngā toka tū moana, ngā kākā wahanui, ngā puna roimata, ki tīaho te māramatanga ki a rātou, kia au tā rātou moe korōria ki te Atua. E te iwi, e te hoa mā, maranga, kua tae mai te māramatanga. Kua maiangi te korōria o te Atua ki runga ki a koutou, ki runga ki a tātou i roto i te rā nei. Kua tau mai ngā mana, ngā reo, ngā waka, te iti me te rahi, ki runga ki tēnei pā o Ruapekapeka i roto i te rā nei, ki runga o roto o tēnei papa. Kia mataara tātou, tirohe atu kei te hui mai te nuinga, ā, kei te whakaeke. Tēnā koutou e te whānau kua tatū mai nei runga i te reo karanga o te rānaki e pōwhiri a tō tātou Ariki, me ana koia haere mai ki ahau e koutou katoa e māuiui ana e taumaha ana, ā, māku koutou e whakaokioki. Tēnei te mihi atu nei ki a koutou ki te whānau a te Atua kua whakatapua nei i roto i a Karaiti Ihu. Kua karangatia hei hunga whiriwhiri māna, arā, koutou e whakahua nei tōna ingoa tapu. Waha mai ngā mate kei runga i a koutou kia mihia, kia tangihia, kia maharatia e tātou, e te iwi. Kua tūhono rātou te hunga tapu ki a rātou, ko wātea i ngā raru o tēnei ao. Tātou, ka whakawhetai ki tō tātou Atua, ka hari te hunga mate, mate ana i roto i te Ariki. Mahara tētahi kōrero a tētahi o mātou mātua, Piri Mōkena, pēnei tana kōrero ki te hui, Whangaroa. Ko te mea nui o roto o tēnei rā ko te karakia ki te Atua. Ko tā tātou i roto i tēnei rā e mau mahara. E mea ai tātou wairua ko okioki rātou katoa i roto i a rātou mahi. Inoi tātou e te Ariki, meinga ngā wairua o te hunga pono kua mawehe atu ki a koe, kia okioki i runga i te rangimārie, kia tiaho mai anō tōu māramatanga ki a rātou, meinga mātou kia urutahi atu me rātou i tōu haringa mutunga kore. Āmine. Tā tātou waiata, 19 ngā waiata, mā koutou ngā kupu manguniki, E kōrero re, a whai mai ki ahau. E kōrerotia ana ngā rangi te korōria o te Atua e whakaaturia ana e te kikorangi te mahi a ōna ringa. E puaki ana te reo o tēnā rangi, o tēnā rangi, e whakaatu mōhiotanga ana hoki tēnā pō, tēnā pō. Kāhore he hamumu, kāhore he kupu, kāhore he rangona tō rātou reo. Kua puta tā rātou aho ki te whenua katoa, ā rātou kupu ā te pito rānō o te ao. Whakatūria ana e ia ki reira te tāpenakara mō te rā. Ā, e puta ana ia me he tāne mārena hou i tōna whare moenga. Whakakake ana ia, pērā ana me te tangata kaha e mea ana ki te oma whakataitai. Ko tōna putanga kei tētahi pito o te rangi, e whawhe noa tētahi pito. Kāore hoki he tētahi mea ngaro i tōna mānga. Tapatahi tonu te ture a Ihowa he mea whakatahuri te wairua, pono tonu ngā whakaatu a Ihowa, ā, e whakawhai whakairo ana i te kūare. He tika ngā ako a Ihowa, e whakahaere ana te ngākau, he mā te whakahau a Ihowa, e whakamārama ana i ngā kanohi. He mā te wehi ki a Ihowa pūmau tonu ake, ake, he pono ngā whakaritenga a Ihowa tika kau anō. Engari ēnā e hiahiatia ana e te koura, āe, i te. te tino kaura ahakoa maha, reka atu i te honi, i te māturuturutanga iho o ngā honikoma. Nā ēnā anō tāu pono e whakatūpato, he nui te utu ā ki te puritia. Ko wai e mātua ana ki ōna hē, whakamākia ōku hara puku. Puritia anō tāu pononga kei, kei riro i ngā hara whakakake hei rangatira mōku, ko reira ahau tū tika ai, ā, ka wātea i te hē nui. Kia manokohia ngā kupu a tōku māngai, me ngā whakaaro a tōku ngākau tau aroaro e Ihowa, e tōku kamaka, e tōku kaihoko. Kia whakakorōriatia te Matua, te Tama me te Wairua Tapu, ko te ritengatanga i te tīmatanga, ā, tēnei anō ināianei, ā, ka mau tonu iho, ā, āke, āke, āke. You can see there the text for this morning is in English, but I'm going to read it in Māori. E tāma anō kua takoto mō ngā mea katoa me te wā mō ngā metanga katoa i raro i te rangi. He wā e whānau ai, he wā e mate ai. He wā e whakatō ai, he wā e hute ai te me whakatōkia. He wā e patu ai, he wā e rongoa ai. He wā e wāwāhi iho ai, he wā e hanga ake ai. He wā e tangi ai, he wā e kata ai. He wā e auē ai, he wā e kanikani ai. He wā e ākiri atu ana i ngā kohatu, he wā e kohikohi ai i ngā kohatu. He wā e awhi ai, he wā e kore ai e awhi. He wā e rapu ai, he wā e ngaro ai. He wā e tiaki ai, he wā e ākiri atu ai. He wā e haehae ai, he wā e tuitui ai. He wā e whakarongo puku ai, he wā e kōrero ai. He wā e aroha ai, he wā e mauāhara ai. He wā e whawhai ai, he wā e mau ai te rongo. Whakarongo ki te kupu a te wairua ki te hāhi, whakapaingia te Atua. I rongo ahau tētahi kōrero inanahi nei te manuwhiri eke mai i te marae Kawiti. Tētahi kaikōrero whakapae ana au nō Rongowhakaata nō ērā wāhi, Tēnā pē kei koneki. I puta tana kōrero, He tau anō te tau, he rā anō te rā. Ki ahau, e rite tērā kōrero ki ēnei i puta i te karaipiture, he taima anō, he wā anō, he rā anō mō tēnā mea, mō tēnā mea, mō tēnā mea. Pēnei i a tātou i koneki i te rā neki. He wā anō te mau, te maumahara, he wā anō ki te wānanga, he wā anō. Pēnei i tēnei rā. Ko te hua i puta ki a tātou ki te iwi Māori, ka mātau tātou ko wai ō tātou whanaunga, ko wai ō tātou toronga ka toro ki kō, ā, ki kō, ki kō. Ki tātou anō ngā haki niki, ngā kara niki, pepepe mai niki. Ka mōhio ō tātou tūpuna, ka tae ki te wā, ka karangatia atu, ā, haere mai, karangatia atu, haere mai. Ka rongo au te kōrero e mea a Kawiti, Kaharau kē he kaharau! Ki te atu anau ngā ingoa o ēnei hapū, ngā uri a Kaharau ēnei, ā, tātou katoa i uri nā rātou, tātou katoa i uri nā rātou. Ko te mea kē, mēnā whakaaro tātou he wā anō mō ngā mea katoa, kāhore he rā anō O tō tātou ao, o tōku ao, kāhore he wāhi kua oti kē te Atua te whakarite. Mehemea kua oti te Atua te whakarite he wā mō tēnei mea, wā mō tēnei mea, ka mea ahau, kua riro katoa te wikitōria e te Atua. Ko te wikitōria kua toa, kua eke tātou. Ko eke panuku, ko eke tangoroa mea ana ētahi Māori. Ā, te ekenga ki runga, ekenga ki runga, ka mōhio tātou e pēhea ana tō tātou tū ki mua i te Atua, pēhea ana tō tātou mū, tū ki mua i te tangata. Tātou katoa tēnei rā maumahara tātou. Maumahara tātou kīhai tātou i toa, i, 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 kīhai tātou i hinga. I te pakanga nui. Nē. Kīhai tātou i hinga, kīhai tātou i raru i te pakanga nui. Te pakanga nui ki te hoariri, tēnei kōrero tēnei e ahau ki a tātou. E kore anō tātou. e hinga i ngā kaha o tēnei ao, o te ao kikokiko e kōrerotia nei ki ahau. O tātou tūpuna, heke iho ki a tātou katoa i roto i tēnei rā, ā, ko tātou anō e tū nei i roto i tēnei rā. Ko ngā hau i a Pita e mea ana, ka titiro iho tātou ki ngā tau 100, 200, 500, 1000 tau kei mua i a tātou. E taea tātou te mea, ka ora tō hapū, ā ngā tau 200 kei mua i a koe e Baden, e whakapae ana koe ka ora Ngāti Kahungunu ngā tau 500 tau ki, ki mua i a tātou, 1000 tau ki mua i a tātou, koe tēnei ko te mea whakaarotia nei ahau. Mehemea e aea āhei e taea tātou te kī ka ora tōku hapū e 500 tau kei mua. He 1000 tau. Ko tērā whakaaro meatia ana e kore tātou e mate, ā, pēnei i ngā mate nei o roto o ēnei rānaki. Ko tā tātou, ā, me pēnei te kōrero, ā, ko te karakia ki te Atua te mea nui i roto o tēnei rā, ka whai muri mai ko tā tātou kawe i a tātou, tā tātou kawe i a tātou i roto i ngā rā kei mua i a tātou. Kia mōhio tātou, tēnei karaipiture puta, te kaikauhau, oti te Atua te whakarite rā mō tēnei, rā mō tēnei, rā mō tēnei. Kāore he mea waho atu, ā, ko tā te Atua e whakarite ai mō tātou, mō te tangata. Nō reira, hoera tēnei he whakaarotanga mā koutou i roto i tēnei hāora, ka riro mā Hātea ārai haere tēnei hīmene, ā, hā te oha o te kupu o te kaimanaaki e. Ā, i te ara ara tupu, māku koe e awhi e. O te kai manaaki e, i te ara ara tupu, Māku koe e awhi e, Māku rā pea, māku rā pea, Māku koe e awhi e, Ki te ara, ara tupu, Māku koe e awhi e. Ki te mea ka whakawaia i a hoa ka oma kē, ko te kupu kei araia, māku koe e awhi e. Māku rā pea, māku rā pea, māku koe e awhi e, I te ara, ara tupu, māku koe e awhi e, I te tio mai te ata, i te kapi i te hē, kei te kupu whakaara, māku koe e awhi e. Māku rā pea, māku rā pea, māku koe e awhi e. I te ara, ara tupu, māku koe e awhi e. I te wā e hinga ana, eke iho ki te rā, kapohia te kupu mana, māku koe e awhi e. Māku rā pea, māku rā pea, māku koe e awhi e. I te ara, ara tupu, māku koe e awhi e. Ka pai, e noho atu anō koutou. Titiro atu ana au ki ngā kupu, ngā mutanga o tēnei hīmene i te wā e hinga ana, heke iho ki te rā. Kapohia te kupu mana māku koe awhi e. Koia pēnei ko ētahi kōrero o ō tātou tūpuna, mea ana kia Kawiti, māku rā pea koe e awhi, māku rā pea koe e tautoko, māku rā pea koe e mea. Ā, koia ēnei hei whakaarotanga mā, mā koutou, mā tātou i roto i tēnei hīmene, nā Kīngi Matutaare Ihaka tēnei hīmene. Māku rā pea, māku rā pea. Māku koe e awhi e. I te ara ara tupu, māku koe e awhi e. Te whakawhetai, te whakamihi, te whakanui ki a koe te Ariki, te Tama a te Atua, te puna o te rangimārie. Me te aroha, te tapu o te tapu. Nāu te kī īnoia ā ka hoatu, rapua ā ka kitea, pātukia ā ka uakina ki a koutou korōria ki a koe. E te Atua te toka o onamata. Titiro iho atawhai mai iho ki a mātou kua tatū mai nei ki runga o te Ruapekapeka i roto i tēnei rā. Tēnei mātou āu pononga te tū atu nei i mua i tōu aroaro. I mua anō i tēnei whakaminenga tāngata e tau nei. Tēnei anō mātou te pupuri nei i ngā kupu waihotia iho e ō mātou mātua, e ō mātou tūpuna, kia tūturu ai, kia tika ai te noho o tēnā whakatupuranga o tēnei whakatupuranga e tū nei. Meinga ā rātou kupu, ā rātou kōrero mō, me tō rātou tauira i poua iho e rātou ki konei, ā tae noa mai ki tēnei rā. Kia maumahara mātou ki a rātou. Hei māramatanga mō ngā rā kei mua i a mātou me te hunga e noho tahi nei ki Niu Tīreni whānui katoa, o Aotearoa whānui katoa, ko Ihu Karaiti te huarahi, te pono me te ora. Te kaihanga o ngā mea katoa o te ao, tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto iho nei, ā, me mātou e tau nei, Tuia mātou katoa tētahi ki tētahi, tui, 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 tuia. Tuia ā mātou mahi katoa, tuia ā mātou whakaaro, tuia ā mātou wawata, tuia ā mātou inoi, tui, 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 tuia. Kia piripono te tapu, te ihi, te wehi, te hōnore katoa ki a koe ki te ao katoa, korōria ki a koe. Kua akona nei tātou tō tātou Ariki, ka waiata pea tātou te inoi a te Ariki? two pieces of the karakia in English, we don't say them, we don't sing them either. They're only there for translation. So we're going to finish with the, the hymn uh, Te Ariki. You might, re- you might recognize the words. The, the rangi is an old rangi. Hate is going to lead that. Then I'll give the blessing, but it won't be the English words, it'll be in Māori. Ka pai? E Ariki, hei a koe noho ai. He ponga hoki tēnei nō te rā. Tūpono noa ngā mate o te ao. Kia tata mai hei au koe noho ai. Whakaria mai tō ripeka ki au. Tia ho mai rā, roto i te pō. Hei tōna au, titiro atu ai. Ora mate hei au, koe noho ai. Ko te māre a te Atua e kore nei e taea te whakaaro me ō koutou ngākau, koutou hinengaro ki ūrungi te mātau i te aroha ki te Atua, ki Tāna Tama kotahi ki tō tātou Ariki ki a Ihu Karaiti. Kia mau! Ki ū ki a koutou katoa te manaaki a te Atua kaha rawa, a te Matua, a te Tama, a te Wairua Tapu, āianei, ake tonu atu. Āmine. Ai te hēpara o te Atua, ai Bishop ki tō tēnei rā, ā, te tōai anō i ngā mihi ki a koe, ā, te whakatata mai i ngā manaakitanga, ā, o te wāhi ngaro ki runga ki a tātou, ā, me ngā manu tīoriori o Hātea, ia, tēnā koutou. Ā, hoi anō e tōaitia ana anō ngā mihi, ā, ki ngā tohunga, ā, ki ngā tāne, ki ngā wāhine, i tuku i te oro karakia, i ngā oro karakia, i ngā kupu tapu, ki runga ki ngā pou, tēnā koutou. Ā, otirā ngā ringa tārai i ērā pou, haramai. Ngā ringaringa whakarite i tēnei kaupapa, huhua, huhua rā koutou, tātou rā, nō reira, tēnei rā anō te mihi, te hāpai o, te hāpai o, tēnā koutou. And also to all our whanaunga uh, from near and far, tēnei rā te mihi ki a koutou, uh, i runga anō i te kaupapa o te rā. Uh, our program now is, we're going to hand it back to Hātea, uh, hei waiata whakangahau, waiata whakaharihari i a tātou, e pāinainatia nei tātou i te rā. Um, following that e te whānau, it's free time to go and explore uh, the pā here in Ruapekapeka and the improvements made if you've been before, haere te tiro tiro anō. Uh, also our pou uh, down uh, the bottom there, make our way slowly back down. We'll have parakuhi at 9 o'clock. 9 o'clock. Ka te wai nine. 8 o'clock. O ka pai. Anga haora nei te, te wā ke haere. Ka pai. Parakuhi 9 a.m. Please don't go into the whare uh, at the back of the car park where we started. Kei muri rā te kai. Uh, in the big marquee. Please don't enter until we're called in at 9 o'clock. Uh, and then ka mutu ake i kō, uh, otirā koutou e hiahia ana te hoki mai, uh, we will be lowering these flags at about 10 o'clock. So, hoki mai ki te hiahia, Ā, koirā tō tātou paeroa i te whānau e mihi ana, huri tū huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou, join in with our words if you know. Kia ora. Whakarongo ake au ki te tangi a reo i runga i te rangi e. E kī ana mai nō ai tō mana e te iwi Māori e. Māori motuhake haka pono tūmanako me te rangimāria e. Ngā kupu kōrero o tūpuna nō tua hakarere. Auehi, au, aueha, kia kaha, kia Sorry, mate. Pene. Good shot for the view. Kia ora e whānau. Oh, That's what I was ko tai worrying ki tērā about. wā going explore the park, pāpā atu ki ngā, ki ngā pou. Take your booklets too, kia mōhio ai koutou i a te ingoa o ngā pou. Ngā kōrero. Um, just a Best reminder shot of the again, day. 9 a.m., 9 a.m., down at the big marquee, just at the back of the car park where we first started. It's 9 a.m., parakuhi, kia ora tātou. Baba! Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, no, They're hardcore. Looking up. Yeah. Half the babies that came up here born. They're not usually. Yeah. Well done. Well done. Yeah. We got here late last night. Yeah, yeah. Missed out on the line. Haere ki te koni. Whakanoa, whakanoa, whakanoa kāti. Tanga iti, tanga iti e mano mano tāngata. Tohinga. Hey, kia ora. What's up? How are you? Sorry, I'm baby handling. I'm not even a baby anymore. Look at it. Hello. Hi again. Oh, you bit Ah, seen it enough of the bloody photos on the page. Te mata, kai ua, tau. Bird. 200, 200. Here, and here. I just wish somebody wanted to take a photo of me. No. Why? We start heading down.